Sidi sati da nungai he lo shenbi pai khalu ne khare ga yang da pai khalu ne Shen khalu nang ne hek ngam liba makhai shen khalu ngasi gi ahing sida heloi hingchabi se khun sidagi tanthok daba yade Masigi pupu tomba haiba but asi aigi thabakta yamna yelakadorida yengune se masigi pupu tomba haiba but anuba se kaya da lam helinu yengune se mana mathau leitaba se kaya muk leitage haiba bu to naw aina nupi amba ka koja phasi phawba hek yengchali wani Hello Shahembia pupu tomana ai khoida su kanna tanaragi se nangbu nami to karim to udraba haibani aina khara kanna paikhalu hairaga nang suwa berani he nupa tuminna leba yadabra kari gi chagat nganglino iya mashi mi na hairaga machin ga khumine natte na puroi boy ga doriba to na aingonda phawba hojik tagi hauna na chindu khumba hauradi hayeng ai khoini leiminaradi kamain tong tare ha ya aibu masigi nupa se kadai dagi puraglino ne kok se otok na sagadorida kari numana matom da murum ga solisina masigi nupi se babuk pharoi dori to now nang khara section ba phai Hey heloi hingchabi nang tonaw du thanamu hey pupu tombagi bhut kari gino nang na thau tawgi di haidradana ai khui itai inaw ngai hakui basat pasida atuk yam yeng chali se ha Hai apang nang puraga salibadu bhut nupi ni ne Hey nang madugi wadu nganganu hairaga hajin ngangi du nang ai saurakani ko bhut nupi ga laidi masigi angang je hana para tambi daba yararoi khangani nang ya ai ge hameng nang su sen silu hai ya khang brado pupu tomba nang budi aina lemna khak tharoi yeng na batare dana iya pupu toma nang yam phattaba bhutni nang na ai gi heloi sagem da nung da thomi du kari gino ai na nung na thomi badu kari gino khangning bra khangningi ne tu sigini beragi hanni he masi nang su ai na layeng ga da wali bani upu tomba heloi butu di kadai de satkre ma matam kharagi oina khunsi da laklaroi mahak aina paramacha ama tambi khrabani lam hen ba tonaw ga thambau ga warak pa matam oide mana ka manung sida leirakli se phanadi kuire makhol mawaga amata takhidre choiro lon ma su tokre ai changa gamta yengukhige hota bro tabiri bro hota bro ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯒ ꯎꯅꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯣ ꯃꯄꯨꯛꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ khara phagadra hairaga hanagi phibamda atam hekta tai masibu kana matana hek layeng bangam laroi dori bazat lane aibo
ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯊꯝꯕꯧꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯆꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯉꯝꯕ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯧ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯐꯔꯛꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯣꯏꯔꯣ ꯂꯣꯟꯕ ꯇꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯍꯨꯏꯅ ꯊꯤ ꯄꯥꯝꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯚꯨꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯝꯕꯧꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯊꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦꯕ ꯃꯥ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯨ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯨꯅꯨ ꯋꯥꯊꯤꯗꯨ ꯉꯥꯡꯂꯅꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯚꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯦ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯦꯛ ꯅꯉꯥꯜꯅ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯍꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯤ ꯈꯥꯡꯉꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯇꯣꯅꯥꯎꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯁꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯣꯏꯔꯦ ꯑꯣ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯚꯨꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯃꯨꯔꯗꯅ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯣ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯁꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯣ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯁꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯇꯣꯅꯥꯎ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯕꯒꯨꯝ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯁꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯚꯨꯠ ꯍꯅꯨꯕꯗꯣ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯁꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯛꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯇꯣꯅꯥꯎ ꯅꯪ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩ ꯀꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯁꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯆꯣꯡ ꯃꯄꯥꯡ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯎꯔꯤꯅꯦꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯍꯦ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯔ ꯍꯥ 이야, 머시기 양앙시 온통나 마통 짜기들이다. 낭 sat게 하이브라 sat로이 하이브라. ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯣꯏ 땅한바 머시가 원신나드나 낭라바 깐나데 했다 파라가 보그러시 마두나 파라니. 헤헤헤헤헤헤 하이마 타두네 에 타두네 노이세 아이고도 세트리라 하 에마 타두네 아싸싸 에에에에